Ullumi decembarip ulluisa 12-iat. Ullumikkut ilisaritsitassarput tassaavoq Inuit Quality Clothes of Greenland. Iseriartigit. Tassa ukiut 13 pajaat matuma siorna piginneqatigalugu Dorthea Rødgaard isumassarsinikuuvugut atisaliortalerusulluta nunatsinninngaanneersunik, nunatta, tassami nunatta pissaani taamatut immaqa oqarutta. Taava taamaalilluta atisaliortalernikuuvugut, tassungalu atatillugu aamma maani tuniniarluarusukkatsigit maani pisiniarfeqalernikuulluta. Qujanartumillu aamma ingerlalluarpoq ulloq mannamut, taavalu aamma kalaallit qanoq nuannarilluarpaat nunaqqatitta, kisianni aamma nunatta avataani aamma qanoq eqqummaariffigineqaleriartorpoq pingaartumik naggueqatitsinni. Hanni, maani pisiniarfissi qassiillusi suleqatigipisi? Qassiuvugut? Cirka 15-it tungaanut katillugu. Deltidsiit, allaffimmiittut, atisaliortut, pisiniarfimmiittut katillugit. Nikeralaartaramik, tassami. Soorlu massakkut juulleriartornerani amerlaneruvugut, ulapinngiffimmi ikinnerusarluta. Qujanartumik ikiuuttussaqartuaannartaratta taamatut. Inuit pisiniarfianni juullilernerit qanoq malugivisi? Ulapinnerujussuuvugut qaammatini allaniit. Ulapittaraluarluta kisianni suli ulapinnerulluta, inuit nuannaartut, juullimut pisiniartut malugaagut. Hanni, juullilerpoq, juullilernerani immikkut suliaqarpisi? Tassa ukiut kingulliit juullisiutinik sanaartortalernikuuvugut, aamma tigulluarneqartarput. Ukioq manna, ukiut siuliini taanna una orpiliarput, orpiliarput, ulloriarput tigulluarneqarnikuuvoq, taava massakkut arsarnertalerlugu aamma sananikuuarput, allanik aamma sananikuuvugut, kisianni aamma ukioq manna sanaarput una, nuannarivarput, taallaq, juullimi orpiliaq, orpittut ilusilerlugu sananikuuarput. Soorlu imatungu takorloorlugu, orpiliaqatigiilluta saatsinniittup tunua isigalugu, taallaq nalornisiginagu orpiliarujoorsinnaalluta. Ja. Illit sunaana aterpit? Juullimi pilluaritsi, taanna meeqqanut aamma peqarpoq, taavalu qernertortaa aamma pigivarput. Tamanortuuvoq. Taanna. Imaat, maluginikuugatsigu aamma ilaqutariit assigiinnik atorusuttarlutik, taava meeqqanut anaanat, ataatat, meeqqat assigiillutik taamatut imaluunniit aanakkut aamma assigiinnik atorlutik juullisiorusuttartut. Immaqa pisiniat eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugit, ilissimi suleqatigiillusi qanoq ippisi? Decembari juulleriartornerani ataatsimoortarpugut ammartagaqarlutik sulisut nuannaarluta, ulapilluta suleqatigiittarpugut. Ja. Aamma soorlu ilaannikkut ullaakkut oqaatsinik nuannersunik makitsisarpugut eqqartorlugit ulapingaatsiartaratta ilaa, aamma qiimmassaqatigiinnissaq, kaammattoqatigiinnissaq, taavalu aamma sullissilluarnissap puiunnginnissaa sullitatsinnut taanna eqqaajuaannarlutigu. Nuup avataaniikkima piserusullungalu qanoq iliuusuunga? Facebookeqarpugut, Instagrameqarpugut, aamma TikTokeqarpugut. Taavalu aamma nittartagaqarluta. Taakku aqqutigalugit pisiniartoqarsinnaavoq. Aamma sullissiniuaannarparput tamakku aqqutigalugit sullissilluarnissarput. Taanna taamaammallu aamma immikkut sulisoqalernikuuvugut taakkuinnaavinnik ukkassisussanik. Suut aamma tunilluarpisigit? Tassa una kavaajaq nutaarsiassaaterput ukiut arlallit suliarerujoornikuuarput isumarput eqqorniarsaralugu Akakamik ateqarpoq. Meqqitta ilisarnaatai tamani imaattorpoq, oqorluartuuvoq takisuulluni qarlippaaqartariaqarani. Taavalu pitsaasuulluni imermut, qanoq, illersuuteqqerluni. Iluarsuataarpoq, uanga atuinnavippara. Illimmi? Una angutinut Nino Jackets pigereernikuusarput, tungujortoq. Taava qernertutaanik sanavarput. Hanni. Angutinut arnanullu atorneqarsinnaavoq, aamma imermut illersuuteqarpoq, oqorluartuullunilu iluarineqarlugu. Iluarineqangaarmat sanaqqipparput, qalipaataa allannguinnarlugu. Inuimminngaanniit juullimi pilluaritsi!